manusa. Né kola di lapangan Puputan Renon. Jani kola lakar ngeprank. Nakonin anak-anak dini té, lumur-lumur dini té, nganggo basa Nusa. Éngkén lakar reaksiné. Mai, jani. Ada kéné, ningalin sampil to né. Kéné, to né sampilé lép, nah, alih-alih né, ulun kéné ada. Kola kan ngubuh sampi. Ah, dini keset alih to né. Tapi alih-alih jani terada ya. Lép kayakné. To né ditu kal takon sing terada. Oh ya, anak nuang dia tuh. Anak nuang dia tuh. Ya apa itu? Ada ngadep ledok-ledok tuh, Mak? Hah? Ledok-ledok. Kéné kan. Dah tu ada dini. Coba lah ada sampi tu. Tu. Baik, gagal. Tu. Ada kéné. Ningalin sampil to né. Apa, Kak? Bahasa Indonesia saya. Oh, kéné. To né sampilé lép. Alih-alih ulun to né terada ya. Maksudnya? Kola kan ngubuh sampi. Ah, dini keset alih to né. Tapi alih-alih jani terada ya. Lép kayakné to. Ada ningalin dah. Nggak ada. Ya apa itu? To né ditu kal takon sing terada. Tu ditu to né. Oh ya, anak nuang dia tuh. Anak nuang dia tuh. Nggak, bahasa Indonesia saya nggak ngerti bahasa Bali. Itu uling siapa? Kakak dia ngomong apa sih? Saya nggak ngerti. Beli. Dadi matakon. Kéné beli. Ida ada kéné ningalin sampilé. Tahu saya. To né keset alih ditu. Tapi terada lép ya. Saya orang Jawa. Aduh, ya apa to alih nah. Méda uling to né dini nyengkok beli. Hah? Aduh, nggak tahu saya. Anu ah. Ya. Aduh, ya apa itu alih. Sebenarnya Kak buat lagi buat prank nih. Itu kameranya. Itu tadi ini bahasa Nusa Penida. Beli, beli, beli. Iya. Saya buat gini video prank tadi. Video prank. Ya. Tahu video prank? Ya, pakai bahasa Nusa Penida gitu. Itu kameranya di sini. Ya, beli. Tahu. Ya, sorry ya, beli. Ganggu, ganggu. Kasih ya, beli. Ya, saya kira kakak orang stres loh, sumpah. Itu dah. Gini ceritanya. Kak kan punya sapi nih. Kak punya sapi. Nah, Kak gini di sini cari makan gitu sama dia. Tapi sapinya gini lepas gitu. Nanya-nanya ke orang, "Lihat nggak sapinya, Kak?" Gitu. Itu. Pilot ya, bahasa Bali. Gitu. Enggak, itu dah yang Kak cari. Oh, gitu. Mukamu yang gini nggak tahu bahasa. Saya pikir kakak. Ya, boleh kan nanti gini di-upload ke YouTube? Boleh. Boleh ya? Ya, boleh. Iya. Boleh nggak? Ya, di sana. Ya, makasih ya. Si. Si. Dadah dulu di sana. Ya. Sip. Thank you. Thank you.